Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Мамхэгъ Белэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ ди хэгъуэгум и къэхъукъащӏэхэм, нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэсым и деж щагъэлъэпӏащ сабийхэр хъумэным и дунейпсо махуэр. Лъэпкъ зэныбжьэгъуныгъэм и зы щапхъэ хьэлэмэт щагъэлъэгъуащ Хьэбэз и деж. ӏэщӏэвыщӏэхэм я узыншагъэм кӏэлъыплъхэм щӏэгъэхуэбжьауэ я ӏуэху хагъэщӏыр. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и Бэдаущ палатэм и деж щекӏуэкӏащ ӏэнэ хъурей къэухьым къриубыдэу зэпсэлъэныгъэ убгъуа. Абдеж щыхэплъащ упщӏэ зыбжанэм. Къаӏэта ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэхэм ящыщщ фэтэр куэду зэхэт унэхэр зэманым декӏуу зэтегъэпсыхьыжыным теухуар. Палатэм хэтхэр ирипсэлъащ апхуэдэ унэхэр зыхуей хуэгъэзэным техуэну мылъкур зыхуэдизым, къэгъуэтын хуей хэкӏыпӏэхэм. Пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу а упщӏэхэм жэуап пыухыкӏахэр ягъуэтын зэрыхуейри къыхагъэщащ. Мы махуэхэм МВД-м и лэжьакӏуэхэм зэӏущӏэ хэха драгъэкӏуэкӏащ республикэм и ищхьэ еджапӏэхэм я еджакӏуэхэм. ГИБДД-м и лэжьакӏуэхэмрэ пресс-къулыкъумрэ зэхэту сабийхэм я пащхьэ иралъхьащ гъуэгум къыщыхъу зэжьэхэуэныгъэхэмрэ ар къызыхэкӏ щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэмрэ жыхуиӏэ фильм кӏэщӏыр. Ар зэхэтащ гъуэгум къыщыхъуа къэхъукъащӏэ кӏэщӏхэмрэ уеблэмэ илъэс куэд хъуауэ машинэ къезыхуэкӏхэм къайхъулӏэхэри хэтащ. Мы медиапроектым цӏыху цӏыкӏур къыхуреджэр апхуэдэ хабзэншагъэхэм къыздихь гукъеуэхэм гу лъатэну икӏи щогугъхэр мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр ирагъэкӏуэкӏ зэпытмэ гъуэгум щызекӏуэхэм фӏы и лъэныкъуэкӏэ захъуэжыну. Ныбжьыщӏэхэм я упщӏэу хъуам мыбдеж жэуап щагъуэтащ, езыхэм къабгъэдэкӏыуи псалъэ ятащ набдзэгубдзаплъэу щытынхэу, гъуэгу хабзэхэми темыкӏынхэу. Июним езыр сабийхэр хъумэным я къэралыбэ махуэщ. А ӏуэхугъуэр гъэлъэпӏэныр ди къэралышхуэм и дэнэ къуапи щекӏуэкӏащ. Сабийхэм я махуэщӏыр зэхыхьэ дахэу хуагъэлъэпӏащ Хьэбэз куейм и унэ уардэм и лэжьакӏуэхэми. Феплъ адэкӏэ. Махуэщӏыр егъэкӏуэкӏыным пежьэу щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм пщэдджыжьым жьыуэ я пщӏантӏэр щхъуэкӏэплъыкӏэу хуагъэщӏэрэщӏат нану цӏыкӏухэм. Нэм къиплъыхьым гур егъэгуфӏэ, абы узыӏэпешэ. Мыдэкӏэ сабий библиотекэм и деж щекӏуэкӏыну ӏуэхуми и гугъу къытхуещӏ абы и унафэщӏым. Дэ ди сабий тхылъ еджапӏэр зэрыхэтыр аращ абы Конвенция по правам ребенка я хуитыныгъэр зэрытхъумэнымкӏэ Псори аращ, дэ ди къэралым псоми ди ӏуэхур аращи, мис абы тегъэпсыхьауэ нобэ ди сабий тхылъ еджапӏэм акцие екӏуэкӏынущи, сурэт ящӏынущ, ӏэджэ гъэщӏэгъуэни ядедгъэкӏуэкӏынущ. Пщӏантӏэмкӏэ къэбгъэзэжмэ, цӏыкӏухэм папщӏэ ятха макъамэхэри къоуэ, къэфэну къытелъэдэнухэри мащӏэкъым. Аращи, фӏэхъускӏэ ӏуэхур къызэӏуах, япэуи псалъэ ират Территория милосердия жыхуиӏэ псапащӏэ Республикэ фондым къыбгъэдэкӏыу Хьэбэз ДК-м и къегъэблэгъэныгъэкӏэ къэкӏуа Байрамуков Руслан. Фондым къыбгъэдэкӏыу яхъуэхъуащ Хьэбэз районым ис сабийхэм икӏи куэду къахуишащ Теремок сабий журналхэр. Адэкӏэ утыкур хуит хуащӏащ хьэщӏэм и адэм, республикэм и цӏыхубэ артист уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Байрамуков Юрий. Махуэщӏыр къызэгъэпэщынымкӏэ щэнхабзэ лэжьакӏуэхэм къабгъэдэтащ сабий ӏыгъыпӏэхэм я гъэсакӏуэхэри, еджапӏэхэм я пэщӏэдзэ классхэр езыгъаджэхэри. Ахэращ усэ, уэрэд, къафэ зэгъэщӏэным елэжьахэр. Хьэбэз махуэщӏым нэхъыбэу щыӏар Нур, Сэтэней сабий садхэмрэ Хьэбэз курыт еджапӏэм и пэщӏэдзэ классхэм щӏэсхэмрэщ. Нобэ Хэм седжат, сэ сы-Лӏымаху Марат. Дэнэ ущеджэр? Школ. Сыт хуэдэ классра? Нулевой. Нулевой къэбуха? Хьэмэ ущӏэтӏысхьа? Къэзуха. Иджы езанэм укӏуэну? Дэ. Дауэ уеджа? Хъуну. Гъэмахуэм лӏо пщӏэну хэт? Сыджэгуну. Псым сыхэсыну. Футбол сыджэгуну. Быдэу зывгъэубыд, зыри зыпызымыгъэубыд. Иремыхъу зэи мафӏэ лыд игъащӏэ мамырыгъэм. Сыт насыпыр, сыт насыпыр, ар ди мамэ, махуэ къэскӏи ди гъусэн. Школым дыкӏуэу тхухэр къэтхьу, нэжэгужэу дыпсэун. Мащӏэ дыдэми адыгэбзэкӏэ ӏуа тӏэкӏум дыщымыгуфӏыкӏыу къэнакъым, псом хуэмыдэу махуэщӏыр зэуэ урысыбзэкӏэ зэрекӏуэкӏар ӏуэхум къыхэплъытэмэ. Урысыбзэр нэхъыбэу яӏурылъу къокӏуэ, ауэ дэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ ди еджапӏэм дей адыгэбзэ зэрыӏурытлъхьэным дыпылъщ. Нобэ си жагъуэ мэхъу сэри усэ адыгэбзэкӏэ зэрыжамыӏар, ауэ абы делэжьынщ. Гъэмахуэ псор ди япэ къытпэщылъщи, гъэмахуэм сабийхэм я адэ-анэхэм депсэлъауэ ара зэрыщытыр, адыгэбзэкӏэ нэхъыбэу псэлъэну. Мис апхуэдэу нану цӏыкӏухэмкӏэ гукъинэжу щытащ гъэмахуэ зыгъэпсэхугъуэ щӏидзам и япэрей махуэр. Апхуэдэ гулъытэ сабийхэм зэрагъуэтыр и щыхьэтщ щӏэблэм хуэгъэза федеральнэ программэхэр, ищхьэкӏэ къэралым и президент Путин Владимир ахэр гъэзэщӏэнымкӏэ къихьа унафэхэр щызу зэрылажьэр. Къардэн Заремэ, Шыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. ӏэщыр узыншэмэ, абы къыпкърыкӏ лыхэкӏхэри гъэшхэкӏхэри фӏагъ нэс яӏэу щытынущ. Ар къагурыӏуэкӏэрэ нэгъэсауэ я ӏуэху зэфӏах Хьэбэз дэт ветеринар станцым и лэжьакӏуэхэм. Нэхъ убгъуауэ абы зыщыдгъэгъуэзэнщ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетым и деж. ӏэщӏагъэлӏхэм мы махуэхэм зэлъэщӏагъэхьэр ӏэщышхуэхэм лъы яхэхынымрэ ар щӏэплъыкӏынымрэ. Ветеринархэм къегъэбыдылӏащ унагъуэхэм дэт ӏэщӏэвыщӏэхэри, къуажэ кӏуэцӏым къыщызэгъэпэща хъызмэтхэм щаӏыгъхэри. Дыгъуасэ лъы хэтха, нобэ мыст сывороткэ къыщӏокӏри, Черкесск мыр къикӏа нэужькӏэ идогъашэри, исследование бруцеллез лейкоз лабораторием ящӏри, результатхэр кърагъэкӏуэжмэ, Йоплъхэри, узыншэ унагъуэхэм данэу тэрэзмэ, яжыдоӏэж, мис фи жэмыр мыпхуэдэу лъыр къабзэу къэкӏуэжащи, и шэр, и лыр бышх хъуну жыдори. Хьэбэз къуажэр къапщтэмэ, ӏэщышхуэхэр щихым нос, шыхэр щитӏым зэрынохьэс, мэл-бжэнхэр минищым фӏыуэ щхьэдэхащ. Ахэм я ныбжь елъытакӏэ къайуалӏэ узыфэхэм пэщӏэт вакцинэхэр халъхьэ. Удзым и зыкъэӏэтыгъуэ зэманым былымхэри мэлхэри зыщыпхъумэн хуейр мэлхьэпӏацӏэрщ. ӏэщӏэвыщӏэм нэхъ мыстхэр, нэхъ щӏалэхэм мастэ яхыдолъхьэ, МК-р яхыдолъхьэ, нэхъ ныбжь зиӏэ былымхэм ящур яхыдолъхьэ, сибирскэ язва яхыдолъхьэ, вакцину. Мэлхэр джысту цыщ къащын яухауэ, ахэр ягъэпскӏын щӏадзауэ абы дадоӏэпыкъу. Ахэр мэлхьэпӏацӏэм щхьэкӏэ мастэ яхыдолъхьэ. Абы къинэмыщӏауэрауэ къуажэм зыгуэрыр сымаджэ хъуауэ ныкъусаныгъэ къеуэлӏамэ, къакӏуэмэ е къытхуащӏмэ докӏуэри дадоӏэпыкъу. Сытми къуажэм ӏэщ ӏэщӏэвыщӏэ хэтхэм я ди нэӏэм щӏэту къуажэдэсхэми дадэӏэпыкъу. Жылэхэм губгъуэхэр зуфэбгъу хъушэшхуэхэр дэмытыжми, ӏэщышхуэхэри ӏэщ цӏыкӏухэри зэрагъэпэщыжу щӏадзэжащ. Апхуэдэу унагъуэ зыбжанэм я мэлхэр къиугъуеяуэ егъэхъу хьэбэздэс Гъуэзджэш ӏэуес. Махуэм дыгъэм и гуащӏэгъуэм ӏуэм кърехулӏэжхэр, псы ефэнухэу, жьэражьэм зыщахъумэну. Хуабэм шхэкъым. Хуабэм шхэкӏэрэм къызогъэхьэжри, шэджагъуэ нэужьым два-три-хэм зогъэкӏыж. Жьыуэ дэпхурэ пщэдджыжьым? Четыре. Илъэс зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, я лэжьыгъэм гугъуехь пылъу екӏуэкӏащ ӏэщым япыщӏахэм, ауэ нобэ цӏыхухэм фӏыуэ къагуроӏуэр, зэман умыгъэкӏуэду ӏэщӏагъэлӏхэм захуэбгъазэмэ, хэмыкӏасэ узыфэри гъэхъужа зэрыхъунур. Япэм нэхъ зыгуэрэхэри яфӏэлӏэт, къыджамыӏуэрэ иджы цӏыхухэри нэхъ ӏущ хъуа, сытми къакӏуэрэ дадоӏэпыкъу, ар къаймыуэлӏэн щхьэкӏэ нэхъ жьыуэ а хущхъуэхэр идохьэлӏэри фӏыуэ япкърокӏ. Гъатхэм къыдэкӏуэ лъыхэшынымрэ мастэ хэлъхьэнымрэ зэрыкъуажэу зэлъэщӏагъэхьэнущ дяпэ зы тхьэмахуэкӏэ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу хъупӏэхэми хущхъуэхэр траутхэнущ, атӏанэ а ӏуэхугъуэ дыдэхэм бжьыхьэ кӏасэу къытрагъэзэжынущ. Ещэр Муминат, Жэгуэтэнхэ Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Гуащӏэдэкӏым и лэжьакӏуэ бзылъхугъэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Мариет къызэрытхэмытыжрэ илъэсым щӏигъуащ. Абы и фэеплъыр зэрымыужьыхыр наӏуэщ. Ноби зи цӏэр фӏыкӏэ ягу къагъэкӏыж цӏыху пэрытым хуэгъэзащ Къардэн Заремэ игъэхьэзыра теплъэгъуэр. Гуащӏэдэкӏ щӏыхьым и орденищым я кавалер Шэрджэс Мариет щхьэкӏэ кӏэртӏофгъэкӏ звеньевой цӏэрыӏуэ жаӏэмэ, крайми областми и цӏэр дэнэкӏи щызэлъащӏысауэ кърекӏуэкӏа лэжьакӏуэшхуэт. А цӏэр къыхуихьат псэемыблэжу къызэринэкӏа гуащӏэдэкӏ гъуэгуанэм. Нобэм къыздэсми иджыри сылэжьэну сыхуейуэ си гур ахуэдэу мапхъэ. Мо губгъуэмкӏэ узэрыплъэр сщыгъуэ жыбоӏэ, пэжкъэ, Мариет? Квартирэ сыщӏэсщ, щхьэгъубжэр ӏузох, бжэр ӏузохри, си губгъуэ участкэхэм соплъэ. Гъатхэкӏэм и дахэгъуэу дунейм къытехьат Мариет. И гъащӏэ здрихьэкӏа и къуажэ губгъуэхэр нобэ хуэдэу щхъуантӏэ-джырыджу къыщызэщӏэрыуэкӏэ и къуажэгъухэми ягу къокӏыж Мариет и лэжьэкӏэу щытари, цӏыхугъэшхуэу хэлъари. Икӏи тщыгъупщакъым, икӏи тщыгъупщэнукъым, сыту жыпӏэмэ институтыр къэзуха къудейуэ илъэс пщыкӏухкӏэ зэдэлэжьа. Илъэс пщыкӏух къудейратэкъым, аргуэру школым деджэу, сабийхэр ебланэ классым, ебгъуанэ классым щыхэс ученическэ бригадэ щыӏэти, жэщи махуи ди гъусэр Мариетт. Учителхэм дыдагъэкӏти, лэжьэгъуэм дауэрэ тщӏынуми, нэхъ тэрэзу дыпщӏэнуми дызыгъэлэжьар ара, ар зэи пщыгъупщэнукъым. Зэӏущӏэхукӏэ и гури и псэри губгъуэмкӏэ щыӏэт. Къыджиӏэ къудейтэкъым, тӏэкӏуи дыдэвгъэкӏ жиӏэти, деплъыжт здэщыӏэхэм. Даже иджыпсту мис дыздэщыӏэ щӏыгум четвертое отделением яйуэ Мариет зытелэжьыхьара, кӏэнтӏроф бэгъуа къитхыу щыта мыбы. Сыт хуэдэ лэжьыгъэ хэдмылъхьэми къитхыу щыта. Цӏыху гъащӏэм и къалэн нэхъыщхьэ дыдэр зыгъэзэщӏа, нэмыс лъагэ хэлъу къезыхьэкӏа щӏыгум фӏыгъуэ къыуитын папщӏэ псэемыблэжу утелэжьэныр, цӏыхур фӏыуэ лъагъуныр и гъащӏэ мардэу бзылъхугъэ щабэ цӏыкӏуу псэуа Шэрджэс Мариет и фэеплъ нэхур игъащӏэкӏи и хэкуэгъухэм я гум къинащ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зыбжанэкӏэ зэпыдогъэу, иужькӏэ ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущи, фыкъытпэплъэ. Лӏэщӏыгъуэ бжыгъэхэмкӏэ къабж урысхэмрэ адыгэхэмрэ яку дэлъ зэныбжьэгъугъэр. Абы тхыдэ лъабжьэ куу иӏэщ. Апхуэдэ ныбжьэгъу зэхуэгъэзэныгъэ гъэщӏэгъуэн мы махуэхэм щызэхэтащ Хьэбэз курыт еджапӏэм. Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж авиамоделированием цӏыкӏухэр хуезыгъасэ егъэджакӏуэ Адышэс Азэмэт и дерсхэм ящыщ зым къахуэкӏуащ хьэбэздэс коллекционер цӏэрыӏуэ Жумай Анзоррэ абы и ныбжьэгъу Къардэныдж станицэм дэс отставкэм щыӏэ майор, военнэ летчикыу и гъащӏэр къэзыхьа Колосов Александррэ. А лӏитӏым ныбжьэгъугъэ зэпыщӏэныгъэ гуапэ яку дэлъщ. Мис фэр хуэдэ къабзэу щӏидзэри, еджакӏуэ щӏыхьэ къиухри, еджапӏэр къиухри, илъэс тӏощӏрэ илъэсиблрэкӏэ служить ищӏа. Илъэсийкӏэ отставкэ кӏуа нэужь, пенсие кӏуа нэужь, илъэсийкӏэ фэр хуэдэу сабийхэр иригъэджа. Россием къащӏэ, Европэм къащӏэ, мирым къащӏэ, и цӏэр ину къащӏэ, опытышхуэ иӏэ, мис мыхэр сабийхэм зэпкъригъалъхьэу, езым зэпкърилъхьэу нобэ къыздэнэс. Фӏыуэ укъэзылъагъури уи къуэшщ, жи адыгэм. Цӏыхухэм я щӏэныгъэм и къэухьыр нэхъ иныхукӏэ, я цӏыхугъэхэри нэхъыбэну хуейщ, езыхэр зыщыпсэу щӏыналъэм и гъунапкъэр сыт щыгъуи яфӏэмащӏэщ. Мис ахэм зэришэлӏа зэныбжьэгъухэм я зэхуэзэм сэбэп къихьмэ, езыхэм зэжраӏэу зэбгрыкӏыжу мыхъуу нобэ къыдэкӏуэтей ныбжьыщӏэхэм щӏэныгъэкӏэ ядэгуэшэну кърагъэблэгъащ нэхъыжьхэр. Фэ фщӏэрэ, ныбжьэгъу цӏыкӏухэ, си военнэ къулыкъур мис мыпхуэдэу авиакружоккӏэ къызэрыщӏэздзар. Мы ӏуэхум хузиӏэ лъагъуныгъэм апхуэдизымкӏэ сызыӏэпишати, ди станицэм сикӏри занщӏэу Тамбов дэт военно-лётнэ училищэм сыкӏуат. Бомбардировкэ зыщӏ авиацэрат сыздыхуейр сыщӏэтӏысхьэнуи, япэу сыщыкӏуа илъэсым сыщӏэтӏысхьэфатэкъым, ауэ быдэу си фӏэщ хъурт а си нэӏэ зытездзар зэрызыӏэрызгъэхьэнури къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым училищэм сыщӏэхуат. Илъэсиплӏми фӏы дыдэу седжащ, къулыкъур здесхьэкӏыну сыздагъэкӏуар Энгельс къалэрат. А къалэм дэт авиационнэ еджапӏэр япэ дыдэу Совет къэралым къыщызэӏуахахэм ящыщт. Хэку зауэ иным щыгъуэ абдежт Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр къызыфӏаща бзылъхугъэ лётчицэ цӏэрыӏуэ Расковэ Маринэ кхъухьлъатэхэр зыгъэӏурыщӏэ и бзылъхугъэ полкхэр здигъэхьэзырыр. Сэркӏэ нобэ къыздэсами хуабжьу щӏыхьышхуэщ Апхуэдэ авиабазэ лъэщ зиӏэ къалэм и деж си къулыкъур зэрыщесхьэкӏар. Лётчикым къыжиӏащ военнэ къулыкъум иӏэ пщӏэм, абы и гъащӏэм къыщыхъуа ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэну а ӏэщӏагъэм нэхъри удезыгъэхьэххэр. А псом кӏэлъыплъащ еджапӏэ унафэщӏри, хабзэхъумэ къулыкъум я ветеранхэм я советым и тхьэмадэ Пщымахуэ Алии ахэм еджакӏуэхэм зыхуагъэзащ. Ди хьэщӏэ лъапӏэм мис а гъэсэныгъэ яритам хуэдэ илъэс бжыгъэкӏэ нобэ дэ ди егъэджакӏуэ къывдолажьэ авиамоделированиемкӏэ, нэхъри нэхъыбэ фыхъуауэ, инженер инженерышхуэу фыхъуауэ ди къэралым деж фи ӏэгущӏэкӏхэр нэхъыбэу тлъагъуу Тхьэм дигъэлъагъу. Ди самолетхэр вгъэлъатэу, ди вертолетхэр вгъэлъатэу, ди техникэм фыхэлэжьыхьу, псори куэду диӏэу Тхьэм дигъэлъагъухэ. Нобэ къыхэфхын хуей фи гъуэгур, Фызэрыщытынур, фызэрыхъунур, дунейм фызэрытетынур. Сэ самолетым инженер конструктор или авиаконструктор или летчику или военный инструктор щхьэ сыхъун хуэмей жощӏэ, ӏуэхур вгъэувын хуей. Река начинается с речушки зэрыжыӏэм хуэдэщи, нобэ щыщӏэдзауэ фщӏикъун хуей а ӏуэхур, зывгъэсэн хуей. Щӏалэщӏэхэри едэӏуащ нэхъыжьхэм жаӏам, гъэщӏэгъуэн ящыхъуахэми щӏэупщӏащ. Къыджиӏахэр ди хьэщӏэм сфӏэгъэщӏэгъуэнт, куэд, щӏэ куэди къэсцӏыхуащ, мыпхуэдэу зэхэсхакъым, куэд, куэд дигъэцӏыхуа, зэрыжиӏахэмкӏэ тщӏынэщ ди моделхэр адэкӏэ. Кхъухьлъатэ цӏыкӏухэр щӏыныр, зэпкърылъхьэныр, ахэр гъэлъэтэныр ӏуэху джэгукъым, атӏэ щӏэныгъэ нэс зыхуэныкъуэщ. А псори мыбдеж щрегъэдж ӏэщӏагъэлӏ емызэшыж Адышэс Азэмэт. Мыпхуэдэу ныбжьыщӏэ нэхъыбэ и ӏуэхум дригъэхьэхрэ пщэдейрей махуэм сэбэпышхуэ къэзыхьын летчик адыгэ щӏалэ цӏыкӏухэм къахэкӏмэ, ар зэрылъэпкъыу щхьэӏэтыгъуэ хурокъу. Къардэн Заремэ, Долгов Максим, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Лъэпкъ хъугъуэфӏыгъуэхэр хъумэныр и къалэн нэхъыщхьэу мэлажьэр Хьэбэз районым и щӏэнхабзэ къудамэр. Щӏэблэм хабзэжьхэр егъэщӏэн мурадкӏэ иджыблагъэ абдеж щагъэуващ теплъэгъуэ гъэщӏэгъуэн. Илъэс бжыгъэ хъуауэ Хьэбэз и щӏэнхабзэ купсэм щолажьэр Уэзырмэс цӏыхубэ гупыр. Абы зэрепх зэпыт ныбжь зэхуэмыдэ зиӏэхэр икӏи лъэпкъым псэуэ ӏуту щыта хабзэжьхэр гъэщӏэрэщӏауэ утыкум кърехьэр. Апхуэдэт жэщибл-махуиблкӏэ псыхъуищыр къигъэдаӏуэу екӏуэкӏыу щыта хьэгъуэлыгъуэмрэ абы и ӏыхьэ нэхъыщхьэу щыт унэишэмрэ. Унагъуэцӏэр ихъуэжу унагъуэщӏэм къыхэхъуа нысэр япэу бжэщхьэӏум ебэкъуэным пыщӏат хабзэ дахэ куэд, ахэм щабэрэ губзыгъэу нэрыбгэщӏэр къызыхыхьа лъэпкъым, унагъуэм илъ хъугъуэфӏыгъуэхэм хуиущийт. Япэ лъэбакъуэхэм къыщыщӏэдзауэ нысащӏэм ӏэфӏыгъэкӏэхэмрэ ахъшэ жьгъейхэмрэ кърапхъэхт, зэгурыӏуэныгъэм, зэӏузэпэщым и нэщэнэу. Абы къыкӏэлъыкӏуэт ӏурыцӏэлыр. Уигури уипкъри ӏэфӏу, мы унагъуэ япэ лъэбакъуэ щӏэпчэну мыри тщӏыгъущ. Зэрылажьэ илъэсхэм къриубыдэу ныбжьыщӏэ куэдым я нэчыхь итхащ Пэрэныкъуэ Зулифэ. Икӏи къыхегъэщ, я фащэрэ я хабзэрэ зэрахьэу екӏуэкӏ нысашэхэр гукъинэж зэрыхъур. Цӏыхур къыздалъхуар, къэзылъхуа лъэпкъыр, здэщыщыр ицӏыхужыныр, ар лъабжьэшхуэ, лъабжьэ иӏэу сабийр къэбгъэтэджын хуей. Сабий диӏэхэ адыгэ фащэхэр тщыгъыу ди нысэишыжыр дыщӏыну, ди хьэгъуэлӏыгъуэр тщӏыну дыхуей жызыӏэ сабийхэм дащогуфӏыкӏ, додэ. Тфӏэфӏ дыдэ. Адыгэм и сыт хуэдэ гуфӏэгъуэри хъуэхъукӏэ щӏидзэти, хъуэхъукӏэ иухт, ахэр зэхэт псалъэ ӏущ гъащӏэ пщалъэхэмкӏэ, бжэщхьэӏум щебэкъуа япэ дакъикъэхэм къыщыщӏэдзауэ нысащӏэм зэхихт щӏагъщӏэбзэ хэха зыщӏэлъ ущиехэр. Бзылъхугъэ цӏыкӏу нобэ мы унагъуэм къихьам, и щӏыхьыр лъагэу, езыр имыпагэу, уеплъынкӏэ дахэу къыпхуэгумахуэу, бын унагъуэ къызыхэкӏам яхуэпэжу, зыри имыхъуэжу, езыри гуфӏэжу, насыпым хуэжу, щхьэгъусэм хуэпэжу нэрыбгэ тхурехъу. Мыхьэнэшхуэ зиӏэ нысэгъасэми езым и бгъэдыхьэкӏэ хэха иӏэжт. Цӏыхубэ гупым и лэжьакӏуэхэу Щтым Джамилэрэ Азын Мадинэрэ хъуэхъу псалъэ шэрыуэхэр къагъэсэбэпурэ зэдатхащ нобэ зэхэфхри. Абы макъамэ щӏилъхьэжащ макъамэтх цӏэрыӏуэ Тэмазэ Лидэ. Ди щӏэблэм яцӏыхун щхьэ ди хабзэ дахэхэр, ди бзэм дахэу ирипсэлъэн щхьэкӏэ, гъащӏэм дей къагъэсэбэпыну хабзэхэр. Мис мыпхуэдэу хабзэжьхэр дылъохъуэ, къыдогъуэтыжри, постановкэхэр догъэув. Лъэпкъым и сыт хуэдэ хъугъуэфӏыгъуэ утыкум къыумыхьами, абы къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ къафэжьхэр, апхуэдэу нысэуджыр утыкум щигъэзэщӏащ Чинар лъэпкъ къэфакӏуэ гупым. Ещар Муминат, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къытщӏэхъуэ ныбжьыщӏэ пщӏы бжыгъэмкӏэ спортыр ар ауэ зы гъэсапӏэ къудейкъым, атӏэ гъащӏэ псощ. Апхуэдэущ зэралъытэр Али-Бэрдыкъуэ спорт еджапӏэм къыщытэдж щӏэблэми. Ди тезых гупми щӏиплъыкӏащ ахэр ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэм зэрыхилъасэмрэ зыӏэрагъэхьа ехъулӏэныгъэхэмрэ. Али-Бэрдыкъуэ и деж сабийхэм спорт лӏэужьыгъуэ куэдымкӏэ загъэсэну лъэкӏыныгъэ яӏэщ. Спорт еджапӏэм и ӏэтащхьэ Кӏэщт Замир и нэӏэм щӏэтхэу гъэсакӏуэхэм ныбжьыщӏэхэр лъагапӏэхэм даш, ӏэмал зэхуэмыдэхэр къагъэсэбэпурэ. Иужьрей зэманым спортыр фӏыуэ зылъагъухэм пщащэ цӏыкӏухэри къызэрыхэхъуэми ирогуфӏэхэр. Тхэквондо диӏэ, машаллах, Жу Сулътӏан тренировкэ ирегъэщӏ. Бокс диӏэ, Иуан Хьэзрэӏил яригъэщӏ. Ехъулӏэныгъэ дэгъуэхэр къагъэлъэгъуа зы махуэ куэд щӏакъым Суворовкэ къикӏыжа первое место бжыгъэ къахьри. Ди боксри, ди борьбаи, ди тхэквондои Хьэгъундыкъуей районыр къэсщтэнщи, машаллах ди спортыр. Хъыджэбз цӏыкӏухэри къыхашэ тхэквондом. Тхэквондом хъыджэбз цӏыкӏухэри къокӏуэ. И ныкъуэр жыпӏэ хъунур тхэквондом къакӏуэ хъыджэ сабийхэм, и ныкъуэр хъыджэбз цӏыкӏухэм. Нэхъ зызубгъуахэм ящыщщ ӏэхуитлъэхуит бэнэкӏэр. Гъэсакӏуэхэу Езауэ Демыркъан, Бещто Беслъэн, Жу Заудин сымэ я нэӏэм щӏэту тхьэмахуэм тхуэ сабийхэр гъэсапӏэ пэшым къокӏуалӏэхэр, я ныбжькӏэ зэщхьэщыхуауэ. Ахэм къагуроӏуэр сабий къэс олимп джэгукӏэхэм зэрынэмысынур, ауэ цӏыху нэс къахэхынри я къалэн нэхъыщхьэхэм ящыщщ. Япэ дыдэрауэ абы къаритыну цӏыху хыхьэхэкӏ. Соревнование щыкӏуэкӏэ яхохьэ къахокӏыж национальность зэщымыщ куэд къокӏуэри, цӏыхухэм зэрахэтын хуейр, зэрыщытын хуейхэр яцӏыху зэтеубыдауэ. Спортым вообще ищӏыр-щэ, нэхъ трудолюбивэ ещӏ сабийр. Мис ахэр къыхилъхьэну, уэрамым темытыну, леягъэ ямыщӏу-щэ, нэхъ спортым нэхъыфӏ ещӏ сабийр. Сабийр къакӏуэу тренировкэ щытмэ, Ар борьба ирехъу, бокс ирехъу, разницэ иӏэкъым. И ӏэпкълъэпкъкӏэ нэхъ зэтеубыда мэхъу, и осанкэр нэмыщӏ мэхъу, и гупсысэкӏэри, и дуней тетыкӏэри нэхъ нэмыс, нэхъыфӏ мэхъу. Болъагъу, болъагъу, сабийхэм уащыхэплъэкӏэ болъагъу. Я ныбжькӏэ щӏалэхэми ехъулӏэныгъэ зыӏэрызыгъэхьахэм ящыщщ СКФО-м пашэныгъэр къыщызыхьа Жу Аслъэн, республикэм нэхъыфӏу зыкъыщызыгъэлъэгъуа Адзын Амин, турнирхэм ерыщу щыбанэ Бещто Дамир сымэ. Боксым сыкӏуэти, борьбамкӏэ кӏуэм деплъын абы ауи сыхыхьэри, сигу ирихьати, сэри сыхэнащ. Ущӏегъуэжакъым? Хьэуэ, зыкӏи сыхущӏегъуэжакъым. Иужьрейуэ уздэщыӏа зэпеуэныгъэм хэт и гугъу къытхуэщӏыж? СКФО-м сыкӏуэри, абым первэ къэсхьа, итӏанэ Россием сыкӏуэн хуейуэ травмэм згъуэтри абым щхьэкӏэ сыкӏуэфакъым. Цӏыхугъэм ухуегъасэ, ӏэдэб уиӏэу, нэмыщӏу, сыт ухуейми уегъэгъуэт спортым. Ауэ псом япэ иту ӏэдэб уиӏэу уегъасэ. Бещто Дамир алэрыбгъум техьащ илъэсих нэхъ имыныбжьу, спортми еджэныгъэми ехъулӏэныгъэ лъагэхэр къыщегъэлъагъуэр, олимп джэгугъуэхэм щытекӏуэныр и хъуэпсапӏэщ. Къарууфӏэ уещӏ, уи весыр псынщӏэ закъуэу хигъахъуэкъым, ну, къыбдоӏэпыкъу. Уи еджэным зэран хуэхъукъэ? Хьэуэ. Фӏыуэ уеджэрэ? Дэ. Ари дыбохьэхыр ара? Сыт-тӏэ узыщӏэхъуэпсыр дяпэкӏэ? Дяпэкӏэ олимпийский чемпион сыхъуну сыхуей, чемпион мира. Мыбы укъыщыкӏуэхэм къинэмыщӏу, псалъэм папщӏэ, пщэдджыжькӏэ къэбжэрэ, пщыхьэщхьэкӏэ къэбжэрэ? Пщэдджыжькӏэ 5 сомым сщӏыгъуу зожыхь, по 3 километра каждый день. Уи закъуэуи? Хьэуэ, си къуэш нэхъыжьыр къыздэгъусэу. Хьэгъундыкъуейм и алэрыбгъухэм зыщагъасэр жьакуэдэс ныбжьыщӏэхэми, зэныбжьэгъуныгъэмрэ зэныкъуэкъуныгъэмрэ яку дэлъу къотэджхэр. Гъэсакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, спортым фӏыуэ илъагъур лэжьакӏуэшхуэхэрщ, щыгум ухуэзышэри ерыщагъырщ. Ещэр Муминат, Жэгуэтэнхэ Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-метрипщӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градус тӏощӏрэ блырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус тӏощӏрэ тхурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏутху хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус тӏощӏрэ хырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус пщыкӏубл хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градус 303-кӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 90 хуабэу иӏыгъынущ.